Wel, e siman aki a inicia Siman di Buki pa Mucha, den cual mayoria scol ta dedicando atencion special na lesamento y pa educa nos muchanan riba importancia di lesa. A organisa un evento den cual a inclui movecion y lesamento na scol, pa asina demostra e importancia di lesamento pa e alumnonan. E minister nobo di Enseñansa a lesa pa e muchanan den klas como un forma pa promove mas lesamento y conocemento di nos muchanan. Nos a haya diferente gruponan di muchanan di diferente edadnan cu a bin scucha. Ta kere principalmente e mensahe cu e scol ta duna y ta manda ta lesamento ta algo sumamente importante y mester dedica mas atencion riba esaki, tanto pa e muchanan cuminsa custumbra cu lesamento ta simplemente un parti di bo bida. Sea bo ta un mucha, sea bo ta un adulto, lesamento ta bon, semper e ta yuda bo na algo. Y mas nos lesa, mas nos tin toch e deseo di sigui lesa. Anto esey ta loke tur esaki ta nifica. Banda di esey tambe pa mayornan comprende con importante ta y ta masha bunita mes pa wak asina hopi mayornan presente. Y pa mi, mi ta un boluntario den Fundacion Bon Nochi Drumi Dushi, ke men lesamento ta algo cu mi ta hopi costumbrá cu nele y mi ta kere hopi den esaki, e parti di lesamento, e preparacion di e mucha pa su, ban bisa, e performance academico tambe tin un link asina grandi entre esnan cu ta gusta lesa y con nan cifranan ta na scol. Bueno, esaki tabata e prome evento oficial di Minister Michelle Hooyboer-Winklaar como e Minister nobo di Enseñansa. El a bisa cu den e simannan nos dilanti e lo tene mas di bishitanan aki, specialmente tambe na e actornan principal den enseñansa tanto na nivel di directiva, e docentenan, como tambe e comisionnan di mayor di nos scolnan.